Ine watgen bia. Uni cha·na namang bianikode. Man·jok! Man·jok! Nisoenggipa sakantikon changsatai Twin Brennerson channel-ni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Ripengrang, da·alni video-de anga na·simangna saksa A·chik comedian actor manderangko buam bude ka·dingatna bilongen sapgipa changgipa mande saksako rimbaenga. Jean Agital Mix TV channel-ni owner ong·achim. To dingtangmancha Agital Mix TV channel-ni owner nangko ia Twin Brennerson channel-ona kusi ong·bee rimchaksoa. Da·ona nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangna an·tangni gimin kan·dike talataniko on·angode mitelbegen. Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Twin Brennerson channel-ona. Da·alde anga ian Twin Brennerson channel-ni owner angko okamataha bini channel-ona. Dakeming anga re·baaha. Iana namen anga kusi ong·bejok aro Nokgipa Isolkoba mitelna gita kusi ong·a, ia chol aro somaiko on·anina. Indakeming ian angni bimungde Sengchal M Sangma ong·a. Angni songni bimungde ian South West Garo Hills, PO Mukdangra, angni Achiram songde ian Bolgangre songoni ong·a. Mitelbejok nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangna na·a kan·dike talataniko on·angaha. Anga an·tangde nang·ni film-rangko saksa nina gong·gipa ong·emna acting-rangkoba bilongen krae ma·gape nikamo, ga·sue nika. Anga chanchia aro bebera·a nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangba name aro ga·sue nikenggenmo, anga dakgen. Da·o angni nang·ko gnigipa singtainide, nang·ni acting-rangde bilongen ga·sua aro ma·gapa da·si agan ba·gimin gita. Do iani gisepo na·ara ia nang·ni kal·ani style-rangko, bewalrangkora ua saniba mingsingbegipa actor jekai Bollywood actor-oni Johnny Lever mo, India-o mingsingbegipa saksa comedian actor. Iarangniko nikgeni practice ka·eba ja·rike, iarangna dake sninge tariengama, ma na·a an·tangan dingtangmancha ong·telaigipa acting-rango, bewalrango pangchake ge·sa kal·engama? Uarangkoba haida nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangde ma·sina gitaba sikenggen. Iarangni giminba kan·dike talatsrangkode mitelbegen. Mitelbejok namgipa sing·anirangko angko sing·anina. Dakeming anga comedy film-rangko tarianio anga darang Bollywood actor-rangoniko aroba darang manderangonikoba anga skie ra·ja aroba angna skie on·giparang dongja. Maina anga an·tangan comedy film-ko nina namnikgipa ong·e anga an·tangan struggle ka·aha. Aro anga 2021 bilsirangoni anga comedy film-ko tarie upload ka·na gita angni channel-o angni gisiko nangnikaha. Indaken anga 2021 bilsirangoni tarie anga comedy film-rangko tarie angni channel Agital Mix TV channel-o upload-rangko ka·aha. Indaken angko bang·a manderang namnikaha aro angni video-rangko nina kusi ong·tokaha aro angna support-rangko ka·aha. Indaken anga comedy film-ko tarie roroba·aha. Da·o angni nang·ko minggimin singtaide, na·a ia ka·dingatani ba comedy film-rangko kal·engon saming mancha kal·engachim? Aro na·a ia film-rangko kal·na gita saniba dakchakaniko, didianiko ba support ka·anirangkoba man·engama? Ukoba nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangna kan·dike talatjolangpabo, mitelbegen. Nang·ni namgipa sing·anirangko sing·anina. Dakeming chingni comedy film-rangko tarianio chinga darangni support ka·aniko aroba darangni dakchakanikoba man·ja. Chinga jiksesaan, chinga bura burian, chinga comedy film-rangko tariaia. Mitelbejok na·a nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangna nambeen taliroken agan talataniko dakangaha. Da·o angni nang·ko minggimin singtainide, na·a nang·ni channel-ko maini gimin mai miksonganio Agital Mix TV ine donaha? Aro nang·ni channel-ni video-rangko skang a·bachengode anga dingtangmancha vlog video-rangkosa nikbataiachim. Indiba da·ode ia vlog video-oni na·ara maini gimin ia comedy film-rangona ba ka·dingatani buam bu·due manderangko ka·dingatani video-rangona na·ara re·baskaha? Ukoba nisoenggiparangna kan·dike talatjolpode mitelbegen. Mitelbejok nang·ni namgipa sing·anirangko sing·anina. Dakeming anga 2018 bilsion anga angni YouTube channel-ko kuliaha. Anga ino Sengchal Official maiba dake kulia anga. gualengjok anga, ukode name dake aganatnade. Dakeming anga 2018 bilsio kuliaha, aro anga ua bilsiode anga bilsi gimikan galchipe donaia, anga video-rangko upload ka·ja. Daken anga donaia. Dake anga 2020 bilsioni anga video-rangko upload ka·na gita a·bachengaha. Video-rangko upload ka·e anga vlog video-rangko upload ka·aia. Uno manderang bang·en angni video-rangko nija aro nina aratokakon. Mainanoba anga vlog video-rangko ka·genchim ong·oba anga camera namgiparang dongjani a·selo anga name dake video-rangko ka·na gita man·ja. Aroba anga ino miting somoiode angni phone-o Samsung J2 mamang angni jako phone dongachim. Uchin anga vlog video-rang ka·e anga upload-rangko ka·aia. Daken video quality-rang namna gita man·ja, camera-rang ga·sujani a·selo. Daken manderang angni vlog video-rangko nina arate anga jegita bang·e video-rangko upload ka·genchim ong·oba anga views-rangko man·na gita amja. Dake anga 2021 bilsionide anga angni channel-ko biming change ka·emingna anga A·gital Mix TV ine donbaha. Unoba anga maming chanchiani grisan anga angni channel-ni bimingko A·gital Mix TV ine donaia. Maming miksongani dongja. Dakesa anga angni channel-o anga A·gital Mix TV ine donemingnasa anga 2021 bilsionisa anga comedy film-rangko tarina gita a·bachengaha. Daken anga tarie comedy film-rangko upload ka·baha angni channel-o. Da·o angni nang·ko bon·kamgipa sing·anide na·a saksa A·chik YouTuber-rangoni comedian actor ong·a. Chongmotan manderangko buam bu·doe, dakam dakdoe ka·dingatna changgipa sapgipa saksa ong·a. Iani gisepon na·ara ia ka·dingatani film-rangko mikkangchiba aro kal·angaikugen ine agangenma ma dikdiksanasan part time dake angade kal·aignok, mikkangchide angade dingtang dakgipa video-rangkosa kal·gnok ine ingenma? Angni sing·atani miksonganide, na·a ia comedian film-rangko nambate tarina gita sorkarionikoba maiba dakchakanirangko anga bi·emingna una bateba aro nambate tariangkugen, ga·subate tariangkugen ine na·a nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangna agangenma? Ukoba kan·dike talasrangode mitelbegen. Mitelbejok nang·ni namgipa sing·anirangko sing·anina. Dakeming anga comedy film-rangko tarina gita, mikkangchi nambate tarina gita ango bang·a chanchianirang dongachim. Jedakode anga ga·subate nambate tarina gita, indiba ango neng·nikanirang bang·en donga. Tangka paisani gita ong·jamaina, mandeni gita ong·jamaina. Maina angaba da·ode saksa jikgipa ra·aha, aroba bi·sa dongaha. Daken ango bang·a neng·nikanirang dongaha. Unigimin anga mikkangchide comedy film-rangko taritaijawahakon. Aroba angni channel-o na·simang comedy film-rangko niksona gita man·jawaha. Anga angni channel-o information update-rangkosan on·e da·ode roaengaha. Jerangan angni channel-ko niengachim na·simang uina gita man·gen. Uarangsan sakantikon mitela.